Ie, reit, ni'n ôl y gegin, mwynhewch y penwythnos, ond ni am mwynhau teisan y Battenberg nesa. Neu cacan ffenast, fel ni'n galw pan ni'n blentyn. O, fi'n lygo fo, cute. Ie, cacan ffenast. Ie, felly, be'n ni'n oed teisan Battenberg? Wel, ti'n gwybod beth, nes i edrych i weld beth oedd y diffiniad, a fel ti'n gweud, window cake yn drafod. Ie. Ond doi liw, gacen doi liw wedi cael ei wneud mewn i ffenest fach, wedi cael ei wneud yn wreiddiol nôl yn rhywbeth tebyg i 1834-ish. Wow, mae'n mynd ôl yn bell te. Odi, wyres y Frenhines Victoria, yn sy'n briododd hi y dig Louis o Battenberg. Ie, dyna le mae'r enw. So mae Mount Batten a Battenberg i gyd o'r un man yn yr Almaen. Felly, yn y gyd yw sbwng doiliw. Felly, fan hyn, dwi wedi dechrau'r sbwng arferol, siwgr castor a menyn fel arfer. Dwi'n mynd i ddod i 2 wy mewn fan hyn, a fel arfer, dwi yn torri nhw mewn i bowlen bach yn gynta, a fi yn teimlo dylen ni. Fi wastad yn meddwl amdano ti, Lisa, pan fi yn torri wyau. Neu nhw wedi bowlen gynta ar y gofo plish. Ie, A fi bethan. Na, o fi yn gytre. Ti'n meddwl eisiau gymryd yn y bore yma ar wy ar dost? A ni si scrambled eggs, ffordd os o'n i fel hyn. Frisk. Dim ond fi yn y bita, mae'n iawn. Mae prind ar amser fan hyn yn y studio, felly. Ond gyda dwi yn neud na, fel mater, mae'n mynd yn erbyn, i wneud unrhyw ffordd arall. Felly, mewn ar wyau, a wedyn, mewn ar blawd hunan godi, a hefyd almonau man. A mae hwnna yn neud yr gacen yn foest iawn. Mae fe'n neud tipyn o wahaniaeth i'r gacen. A ni'n troi hwn o amgylch digon rhwydd wneud e a llaw fel chi'n gallu gweld os dim eisiau peiriant, really. Ond... Ie, gwneud o daclus bod o'n tasgu yn bob man, ie. Odi. Na, fel chi'n gallu gweld, mae hwnna... Therapeutic. Oes. Diadar, di sadwn yn fynd o'n troi rhyw folan. Nawr ten, wedyn, beth ni'n neud, 2 fowlen. A dwi'n defnyddio 2, gallech chi jyst dod i hanner hwn mewn i bowlen arall, ond fi'n ffindo fe'n anodd iawn i fesur a gofalu bod yr un maint gyda fi, os nag os gyda fi 2 fowlen, yr un maint, yr un siap, mwyn gallu cymharu. So felly, ti'n mynd iwso, ti'n ond yn defnyddio dy lygad i fesur fan hyn? Fi yn, petai ni ar ryw raglen dyledu gyda Mr Hollywood, byddwn ni'n ei gwisgo fe. Fe ti'n ei popeth? Ond na, dos dim isio, os ych chi'n bwyta fe'ch hunan, mae hwn yn eitha digon da, wedi. A wedyn gen i'r holl... Felly fan hyn dwi'n dyfalu o flaen llaw, fydd un hanner yn aros yr un lliw, a'r hanner arall yn mynd y lliw... Yn gwmws. A hefyd, mwyn creu bach o fwy o ddiddordeb, almonau yn mynd mewn i hwnna, yr un sy'n aros yn wyn, a wedyn ceirios yn mynd y llall, a dwi jyst wedi torri'r ceirios lan tamed fan hyn, a wedi gorchuddio nhw mewn blawd, yr un blawd, mwyn sychu nhw tamed. Y bwriad yw, yn y pen draw, bod nhw'n aros trwy gydol y gacen yn hytrach na cwmpo i'r gwylod. Ie. A felly rwy'n ni troiad bach i hwnna. Mae'n blasu hwn. A hefyd... Beth dwi'n cofio pryd oedd y tro dweithio i gael cacan ffenast. Fi'n prynu rei bach. Ti'n rei... Rei bach? Rei bach, ie. Ti'n cael rei bach tot. Miniatures bach. Oce, gyda ar mowr iddi. Ie. Treat ni. Dyna hwnna, a wedyn ar almonau mewn fan hyn. Felly, rhan y lliw, beth sydd wedi fan yw dwi wedi lliw bwyd? Ie, just lliw bwyd. A fel welwch chi, dwi wedi mynd dros ben llestri fan hyn. Bach yn oren. A mae hwnna un coch. Pink sy'n bod. A felly mae un yn mynd i... A beth dwi wedi defnyddio yw fel yr tins bara bach mwyn creu slampen fach o coch a wedyn o hefyd yr un gole gyda'r almonau. A dwi ddim yn mynd i ffysan nawr, os dwi bod yn mynd mlaen i ddangos chi siwt i wneud y gacen. Prynhawn y ffwrn am ryw gwrter awr yn unig. Ie, oce. A mae blawd codi yn amlwg yn gweithio, achos... Odi, a fe gewch chi 2 darn fel yna. Ond fel gwelwch chi hefyd, tu ôl fan hyn... Ti torri'r ochrau Fi di torri'r top i ffwrdd, fi di torri'r ochrau i ffwrdd, mwyn cael 2 rhan sy'n yn debyg iawn fel yna. A mae hynna'n gret. Just i bara pryd, de, just i gael i'w flas bach. Ti'n rhannu, Owen? Yn dwsiwr. Torri nhw yn i 4 darn, a wedyn gyda jam brigill, oren, sech chi defnyddio marmalade, sech chi yn really bryn o jam. Mae jam coch yn mynd i ddod i'r gormod o lliw rhwng yr heinau gwahanol. Wedyn troi pob un ohonyn nhw un ffordd fel yna. Wedyn mwyn wneud y darn arall. Mae 2 ochr yn cael hynna. Mae pob ochr yn cael wneud, oherwydd mae eisiau... Mae'n gros i'r gran i ti, Lisa, i brynu rein wedi wneud yn barod. Odi. Mae'n gymaint, dwi'n meddwl... Achos maen nhw mor rhwydd i wneud. A fe welwch chi'r ceirios bach. Ydy, pan gen ti bob dim adra siwr o fod yn barod i fynd. Wel, y peth yw, mae popeth yn rhwydd i wneud, really, ond does dim os yn ei popeth. Chymod, dych chi beth na wneud cynno sil, a wneud y gacen, a wneud falle'r cwstard. Ac felly, dyna ni, so ddod yn i'r rheina nôl nawr, dwi'n raso ffwrdd fan hyn.
A wedyn gofalu wrth gwrs, bore mewn i wneud i'n gartre, nes i fe'n hollol anghywir, ond mae eisiau wneud y ffenest fach fel yna. Dodi fe ar ganol darn o marzipan wedi rholio mas. A ti'n meddwl bydd rei pobl y marzipan ar ôl ers wneud y gacen Nadolig? Wel, yn gwybod, na pham fi wedi dewis wneud hwn i fod yn onest, achos o'n i'n meddwl, mae'n siŵr o fod rhai ar ôl. Nawr, mae hwn yn disgwyl yn od, ond dwi'n mynd i dorri trwy y cyfan fel yna, oherwydd dwi'n tynnu hwnna i ffwrdd, agor e lan, tynnu hwnna i ffwrdd, a wedyn bydd yr holl hyn yn cyrraedd nôl yn un darn fel yna. Mae yna reswm. Mae rhain yn gred i'r plant neu i Owain. Dod i nhw o'i flaen e. I'r bin. Wel, dwi'n fan mwyaf, neu do'n i ddim yn fan mwyaf marzipan, ond fel dwi wedi tyfu fyny efo yn hogi mowr, dwi wedi gwella efo nhw. A gedi'r cacennau. A wedyn torri'r ochrau ffwrdd. Ni'n gamfod i'r dyledu, felly byd yn neud. A dyna ni. Ti'n gallu gweld yr ffenest fach wedi dod i'r amlwg. Bach o sugar icing dros y top. A wedyn, os ti'n moyn wneud falle i becyn bwyd, wrth gwrs, torri nhw yn weddol o faint fel yna, dodi nhw yn yr ffoil ar gyfer plentyn bach i fod ysgol. Wel, tra bod ti'n gweini yn barod i ni'n dod, llun o'r Lee yn y tŷ, siwr i ti? Sy'n iawn, Llyn. Iawn, diolch. Ti'n lyco Battenberg? Ydw. Gwych, mae gei di flas, ond gei di siarad gynta. Oce. Felly, mae dy fi rhestr hir fan hyn o beth sydd ar heno heno. Chi'n gwrando ar rai ni ym mhobman. Mi fyddwn ni'n dathlu'r hyn galan heno yma yng nghymunedau Cwm Gwaun a Llandysil. Fi wedi bod fyna, do. Na ni. Mae Gerallt wedi bod i bentre Llanystumdwy y bore yma i nodi canrif sefydlu a wyrlu RAF a'r cysylltiad gyda Lloyd George a'r cute factor wedi bod yn holi'r y plant bach lleol. Felly edrych ymlaen i weld hynny. Mae'n flwyddyn y môr yma yng Nghymru, felly pwy gwell i gael ar y soffa i muno gyda ni na'r hwylwraig o'r Bala, Elin Haf Davies, ac Brenhines, canu gwlad Doreen Lewis. Yn mynd i fod yn canu gyda ni, gawn ni sgwrs gyda hi hefyd. Felly, digon o bethau. Diolch yn fawr, edrych ma. Wedi gacan on. Diolch. I ni'n cael blas bach isa? Neis, awch chi flasu, ond dyna cyfan am heddi, cwch am bynawn dad i'r llun. Mae'n ddydd llun diflas, felly byddwn ni'n codi'ch calonau chi. Elwen fydd yn y gegin efo Chris Davies, fydd yma i fwrw golwg dros y bapur ar pen wythnos. O, mae'n nghalon ni wedi codi'n barod, mae hwn yn fendigedig. Yn dilyn yn newyddion ar tywydd pen gellu. Ia, ond wrth ni gyd yma Llanelli. Mwynhewch eich pen wythnos tan dy llun gen i ni. Ta-ra, pam da. Ta-ra.